Oh, mandi fruts! No us vevi sintûts a rivâ. Scusait. A ce che o pensavi? O jeri daûr a pensâ e a imagjinâmi a un grant zûc de ocje di fâ cun vualtris che o sês a cjase, cun doi dâts bocognons, cu lis caselis grandononis e cu lis pedinis cu la forme di cjan, sì. Ah, bon, va ben, Vigji, no cu la forme di cjan. Ma po, no ti ai mighe dite che ancje tu tu jeris a zuiâ cun nô? Oh, ben. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, mi clami Stefano, o cjali Maman di cuant che o jeri piçinin. Mi plasarès tant zuiâ cun te. Maman. Mandi Stefano, tu mi âs fate vignî une biele idee. Ce disistu tu e ancje vualtris che o sês a cjase se o zuiassin insiemi? Jo o cati te mê biele cjasute di Maman e vualtris a cjase vuestre. Alore, scomencìn cuntun zûc. Lait a cirî ator pe cjase cualchi libri. Cumò o voi a cjolu ancje jo. Velu ca! Provait a meti il libri sul cjâf e lait indenant indaûr cence fâlu colâ. Cussì. Oh. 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 Cumò, provait cun plui di un. Cun plui di un. Oh! Sì, ce biel, fruts, chest zûc mi plasone. O podês provâ a fâ garis cui vuestris gjenitôrs, cui vuestris fradis, sûrs o cui nonos. Al è propit biel zuiâ in compagnie. Spiete, spiete. Vigji! O vuei propit fâ un zûc cun te! Fruts, provait ancje vualtris a zuiâ al zûc dal façolet. Par chest zûc a coventin dôs scuadris. Ogni partecipant al à un numar. Al covente ancje un altri zuiadôr che al ten il façolet. Cui che al ten il façolet al pues clamâ un numar. Cui che al à chel numar al à di cori a cjoli il façolet. Cui che nol rive a cjapâ il façolet al pues cori daûr di chel altri partecipant par cirî di tocjâlu e cussì al cjaparà lui il pont di chê corse. Si pues lâ indenant tropis voltis che si vûl, clamant ducj i numars des dôs scuadris. Vuê o zuiarìn jo e Vigji, e a tignî il façolet o sês vualtris che o sês a cjase. Dai, clamaitnus! Numar un! Lu savevi. Lu savevi che no tu varessis fat nancje un salt piçinin. Chest pont lu ai cjapât jo. E cumò che si sin scjaldâts, o podìn fâ il zûc plui biel che al sedi. O costruìn une cjasute. Sì, une cjasute cun cjadreis e bleons. Tada! Cjalait ce biele cjasute. Cuasi cuasi o voi ca sot. O podarès ancje cjoli un libri e une buine mirinde. Savevistu e saveviso che e je la zornade mondiâl dal zûc? Sì, cheste e je une zornade par fâ fieste al zûc, par zuiâ cui amîs, par cognossi gnûfs amîs e gnovis ideis di zûc. Al baste pôc par divertîsi, come che o vin fat nô prime te cjasute di Maman. A bastin dome trê ingredients: la fantasie, il divertiment e la ligrie. E se o pensìn di lâ fûr tal zardin, a son ancjemò cetancj altris zûcs di podê fâ. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjatait ta cheste imagjin la frute che e bale. O vês 5 seconts. Pronts? Vie! Ve ca la frutine che e bale. Le veviso cjatade? Brâfs! E dulà ise invezit la frute che e zuie di tignî il libri sul cjâf? Cjataile in 5 seconts. Pronts? Vie! La frute che e zuie di tignî il libri sul cjâf e je ca. E par ultin, cjatait il frut che al fâs la gjeromete in 5 seconts. Pronts? Vie! Velu ca che al è. Veviso cjatât ancje lui? Bravonons! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi a ducj, o soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi fruts. Savêso che o ai let sul gjornâl che te citât là che o soi a stâ e je la zornade dai zûcs? E cui che al rive prin al vinç. Ma no sai ce. Ma stant che jo o soi Bete, o ai decidût di partecipâ distès parcè che o soi simpri plene di ideis. E duncje, savêso ce che us propon? Us propon il zûc Mangje Ovuts. Nus coventin une butilie di plastiche, un taiarin, ocjo di no fâsi mâl, eh? Fasêtsi judâ di un grant. Fuarpis, spali, un penarel blu, un neri e un ros indelebii. Une balute di chês cu la forme di uvut, come cheste. Pôc plui in jù dal cuel de butilie, disegnait l'ôr. Al pues jessi dret, se o volês fâ un pessut, o dintât par trasformâlu intun scuâl. Jo lu fâs a forme di pes. Cumò taìn l'ôr. E cumò colorìnlu, disegnant il nestri pessut. Cjolêt l'uvut. Ancje chi disegnìn un biel pessut. E cumò cu lis fuarpis sbusait la part inferiôr. Cussì. Fasêtsi judâ di un grant a fâ chescj passaçs. Metêt dentri il spali e fasêt un grop. E tornait a sierâ l'ovut. Fasêt une busute ancje sul tapon de butilie. Ah, ma fasêtsi judâ di un grant. Impirait cumò chê altre estremitât dal spali e tornait a fâ un grop, ancje ca dentri dal tapon. Sêso pronts par zuiâ? Cumò o vês di provâ a fâ jentrâ la balute dentri de bocje dal pessut. Jo! Oh! Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. A balin sì lis fueis di autun, a balin sì in piçui cerclis, a balin sì cui miei piduts, a corin simpri ca e là. Narançon, vertis e zaris e viot là a son resistantis. A svolin sì, a svolin cul vint, che al sofle simpri fresc. Setembar, otubar, novembar, a son rivâts chi cun nô. Ancje tal nestri zardin i foncs a cressin ca e là. Daûr dal arbulut, chel che al è plui alt, o viôt une ombre misteriose. La ombre dal plui brâf pitôr che al è, Bruno il so non al è. A colin jù gruessis cjastinis, a cressin za cocis grandonis. smentìn dutis par fâ une fieste insiemi. Setembar, Otubar, Novembar, a son rivâts chi cun nô. Ancje tal nestri zardin i foncs a cressin ca e là. Daûr dal arburut, chel che al è plui alt, o viôt une ombre misteriose. La ombre dal plui brâf pitôr che al è, Bruno, il so non al è. Bruno, il so non al è. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Zuiâ di platâsi. Cui zuial di platâsi? Jo no, o stoi masse timp a cirîti. Jo no, o vuei fâ un pisul. Jo no, o soi che o pronti di cene. O zui jo. No, tu no. Tu viodis dut di adalt. Masse pîts o masse pôcs? Va ben, no stin a zuiâ di platâsi. Cui vuelial zuiâ di dâsi daûr? Jo no ai pîts, no rivi a cori. Jo o ai masse pîts, ma o soi lente. Jo o rivi a cori, ma o ai miôr svolâ. Ancje jo, fasìn une gare di svol. Sigûr che in chest bosc no mancje la diversitât. Vigji, zuìno alc insiemi? Dai, ce zûc ti vegnial iniment a ti? Scolte, a mi mi vignarès iniment un zûc che si clame Tache la code al mus. Cui voi sierâts o vin di cirî di meti la code dal mus al puest just, ma jo lu varès pensât intun mût plui origjinâl. O ai pensât, scoltimi ben, eh? Tache la code al gjat! E chel gjat tu sês propit tu! Ma dai, Vigji! Ma ven ca! Joi, dai, ven, che o zuìn insiemi! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì, o ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale, Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi,